Bulise kwakho igama lami ndinguThobile. Ilizwi endizolifunda ndalifumana enkosini ngomhla we-17 kwinyanga yesibhozo ku-2024 limalunga nobungcwele. Ingcambu yelizwi esizoma kulo kuLeviticus 19 suka kuvesi 1 ukuya kuvesi 2. Ithi, wathetha uYehova kuMoses esithi, thetha kwibandla lonke lonyana bakaIsrayeli, uthi kubo, yibani ngcwele kuba ndiyingcwele mna Yehova uThixo wenu. Ilizwi lenkosi nali, abo bangekho ngcwele abayi kuma phambi kwam. Ndiyingcwele kangcwele, akukho sono ndiya kusinyamezela. Ndiyingcwele kangcwele, abo beza kum mabeze ngobungcwele, bavathe ubungcwele. Akukho namnye uya kundibona ngaphandle kobungcwele. Baxelele bangagwebi ngokwezenzo zemiqondiso, mabagwebe ngehambo enyulu kum ukoyika mna. Kukhona ke ndizocela ukuyicacisa le apha elukholweni. Kukhona iicawe ezivukileyo uxolo ezenza izimanga, uxolo kancinci, abaprofethi abavukileyo abenza izimanga, abaprofetayo, abathengisa izinto umuntu azithenga aphile, athenga ityiwa aphile, athenga amanzi aphile, athenga intambo aphile, athenga ikhubalo aphile, ioyile aphile. So siye sithi xa sibajonga aba bantu sithi eyi, inene ngenene uThixo ukhona kubo. Inene ngenene amandla kaThixo asemandleni ezenzo zabo. So laa mntu lowa simthathe njengomntu osebenzela uThixo, noba akanazo ezi zinto ndigqiba ukuzitsho okanye kwezi cawe esiziqhelileyo. Simbone senza imiqondiso, simbone ebeka izandla abantu baphile, simbone eprofetha abantu baphile okanye ke ubomi babo buphile, imitshato yabo iphile. Kancinci nje, kancinci nje. Laa mntu lowa simbone ngokunga ngumntu osebenzela uThixo. Enyanisweni xa unokubona umntu ebeka izandla umntu aphile, lo mntu lowo somthatha njengomntu osebenzela inkosi, njengomntu owaziwayo inkosi, njengomntu oyaziyo inkosi. Inkosi ithi apha baxelele bangagwebi ngokwezenzo zemiqondiso. Umntu angathi xa esenza imiqondiso simthathe ngokunga ngumntu osebenzela uThixo. Mabagwebe ngehambo enyulu kum ukoyika mna. Umbuzo ke ngokuba lo mfundisi xa egqiba ukushumayela ingaba unyulu na? Laa mfundisi xa egqiba ukushumayela ingaba uyamoyika na uThixo? Okanye kwalapha ebandleni unamakhosikazi ayinqwaba? Balo ithi iBhayibhile wakulala nomntu okanye iBhayibhile ifunza uba xa uthe walala nomntu, lo mntu lowo inkosi ikuthatha ngokunga wena naye ninyamanye. Khona abantu ke abasebenzisa igunya abanalo ebandleni lokulala nosisi abasebandleni, befeketha ngesidima sabo, befeketha ngosindiso lwabo, befeketha ngegama uThixo athe wabanika lona. Alale nomntana womntu lisuke igama lakhe kwincwadi yobomi, yena beqhubeka usisi ekhonza uYesu, engazi uba uYesu sele esukile kuye. okanye isandla sikaYesu sele sisukile kuye.
kuzofuneka sisigade izinto ezinjalo kube fundisi esikhonza kubo. Ingaba unyulu na, ingaba ukoyika uYesu kukhona na kuye? Inkosi iqhuba ithi imiqondiso ithetha kuba ndingqina ilizwi lam, hayi bona. Imiqondiso ithetha ukuba ndingqina ilizwi lam, hayi bona, hayi umfundisi, hayi umprofeti. Ngenxa yemiqondiso ayithethi uba uThixo uthi laa mprofeti ngumprofeti wakhe. Ngokwenza imiqondiso ayithethi uba laa nto uThixo ungqina uba lo mfo okanye lo sisi umbizile. uThixo ungqinela ilizwi lakhe. Bona benza, inkosi iqhuba ithi, bona benza into kufanele bayenze ebukumkanini bam. Benza batshumayela ilizwi kuba befanele ukutshumayela ilizwi. Ndenza le nto ndiyenza apha yokunika amazwi enkosi kuba ndifanele ukuba ndiyenze. Ayikho into engaphaya ngaphandle kokwenza into uThixo athe wasibizela yona. Xa uThixo engqinela ilizwi lakhe, xa ndinokuprofeta ndikuprofete namhlanje, uThixo angqinele into bendiyitshilo kuwe, zenzeka izinto bendithe zizokwenzeka kuwe, loo nto leyo ayithethi ukuba isandla sikaThixo siphezu kwam. Uzosibona isandla sikaThixo ukuba phezu kwam xa wena unokuba nobudlelwane nam, ubone ihambo yam ukuba inyulu na, ingaba mna ndinako na ukumoyika uThixo. Imiqondiso, yaqhubeka itsho inkosi, ayitsho ukwamkeleka kwabo kum. Ibonisa uthando endinalo kubantu bam. Ukutshumayela kwamfundisi kwenzeka imiqondiso ayithethi uba uThixo uyamamkela laa mfundisi, ithetha uba uThixo wenza imiqondiso ngenxa yokuba uthanda abantu bakhe. Umntu uyaphila kuba uThixo enothando lalaa mntu obegula aze aphile, hayi kuba ungqinela uba tyhini ngenene le ndoda yindoda kaThixo. Kukhona isibono, umbono inkosi eyandinika yona, lo mfo ngumtshumayelo waziwayo. Xa ndinokulitsho igama lakhe ungalazi okanye ungamazi. So uyaprofetha lo mfo, uprofetha kwisidlangalala sabantu, kodwa kukhona aba bantu abaprofetha bame phambi kwakhe. Banika ilizwi. Ngexesha aprofethayo ndibona apha esifubeni sakhe kule ndawo into engathi yi-oyile emdaka. Ubona xa uqhaqha enjini yemoto ukhupha i-oyile, kwawungathi unala oyile emdaka apha kule ndawo. Njengobeprofetha nje ndibona nokukhanya kuphuma ukukhanya kuya kwaba bantu, nale oyile nayo iphuma nokukhanya ingena kwaba bantu. Yathi ke inkosi ubanika ukukhanya nobumdaka ngexesha elinye kuba usisitya esimdaka. Xa ke ngoku uzophulaphula, ndiyaxolisa ukuba nditsho le nto, xa uzophulaphula umntu ongabizwanga nguThixo uphantsi kwesiqalekiso laa mntu akuso. Ekutshumayeleni kwakhe eso siqalekiso esikuye sisuka kuye sihlala phezu kwakho. Ulahleko analo ngaphakathi kwakhe lusuka kuye lube phezu kwakho. Ukumfameka anako kusuka kuye kube phezu kwakho.
ukuwexulwa nguThixo kusuka kuye kube phezu kwakho, kuba isandla sikaThixo asikho kuye. Inkosi iqhuba ithi imiqondiso Thobile ayilogunya lokundisebenzela. Ilizwi lam lilo igunya emabalibeke emhlabeni. Xa ndinokwenza imiqondiso ayithethi uba mandihambe ndicinga into yobana ndisegunyeni likaThixo. Lilizwi likaThixo endiphila ngalo elinika uThixo igunya ebomini bam. Lilizwi likaThixo endiphila ngalo elinika uThixo igunya ebomini bam. Xa lingekho ilizwi likaThixo endiphila ngalo ebomini bam, uThixo akanagunya ebomini bam. Xa uThixo engenagunya ebomini bam, ithetha uba uThixo akazuba nagunya ekuswelekeni kwam. Ngala mini yomgwebo, igama lam ndinguThobile. Ndiyabulela uba uthe waba nathi.